Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры цымыдисаг цаутимӕ базонгӕ кӕндзынӕн ӕз, Пелиты Сабинӕ. Наркотиктӕ парахат кӕныны хъуыддагыл Цӕгат Ирыстоны хицауад куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусы. Уый тыххӕй загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Йӕ архайджытӕ радон хатт ӕрдзырдтой, наркотикты ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ саразын хъӕуы, уый тыххӕй. Ныры онг цы снысан кодтой, уыцы хӕстӕй сӕ фылдӕр ӕххӕстгонд не рцыдысты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны наркотиктӕ парахат кӕныны уавӕр нысангонд куыд у карз. Раздӕр та уыди уӕззау. Ахӕм уавӕры сты ӕгас бӕстӕйы дӕр. Ис сӕрмагонд номхыгъд. Уымӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы фыццаг бынат ахсы Санкт-Петербург. Йӕ фӕстӕ та цӕуынц Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕ. Цыппӕрӕм бынаты ис Цӕгат Ирыстон. Ацы фарста ӕцӕгӕйдӕр ӕхсаинаг у, уый тыххӕй дзурынц, цы мониторинг скодтой, уый бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр. Ӕмбырды се ргом раздӕхтой наркотикты ныхмӕ къамисы службӕйы разамонӕг Луиза Лебедева. Ныртӕккӕ сӕ равдисдзыстӕм нӕ интерактивон къулыл, бакӕсут ма сӕм. Афтӕмӕй Алагиры районы наркотиктимӕ баст фыдракӕндты нымӕц у 34. Ӕрыдоны районы сӕ нымӕц у 64, Дыгуры районы сӕ нымӕц у 37, Ӕрӕфы районы 16, Кировы районы сӕ нымӕц у 68, Горӕтгӕрон районы сӕ нымӕц у 113, ӕмӕ ма нӕм баззад район Дзӕуджыхъӕу, горӕт Дзӕуджыхъӕуы сӕ нымӕц у 845. Ӕмӕ ацы нымӕц, кӕцы закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон, фӕлӕ ма дзы ноджы фылдӕр уыдзӕн. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕй Битарты Вячеслав разыйӕ нӕ баззад. Уавӕр хорзӕрдӕм аздахыны тыххӕй бахӕс кодта бӕстонӕй бакусын. Уынаффӕтӕм ма-иу байхъусут. Мы должны знать, как комсомол в свое время знал каждого молодого человека в каждом населенном пункте, чем они занимаются. А у нас в Центре социализации молодежи чем занимаются, я до сих пор так и не могу понять. В ближайшее время представьте, пожалуйста, списки всех жителей наших населенных пунктов. В городе, может быть, тяжело, хотя тоже в городе никаких проблем нет. По районно все известны, по домам, кто чем занимается из молодежи. А в селах вообще проблем нет, там все друг друга знают. И переписать, и знать, чем они занимаются. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта ведомствоты хсӕн оперативон къорд дӕр саразын. Йӕ уӕнгтӕ хъуамӕ ӕркӕсой цӕгатирыстойнӕгтӕн цы медицинон справкӕтӕ рафыссынц, уыдон раст сты ӕви нӕ. Ацы фарстайы ма уӕлдай ахсджиаг у наркотикты ныхмӕ пропагандӕйы ӕмӕ профилактикӕйы мадзӕлттӕ аразын. Уый тыххӕй стыр ахадындзинад хъуамӕ хӕссой дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Ӕмбырды ныхас кодтой профилон комитеты минӕвӕрттӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ацы ахсджиаг фарстайы фӕдыл хорз куыст кӕнынц. Дӕнцӕгӕн ӕрхаста, мыхуыры ӕмӕ телеуынынады цы ӕрмӕджытӕ парахат кӕнынц, уыдон. Ӕмбырды архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ацы къабазы куыст фӕуӕрӕхдӕр кӕнын хъӕуы. Фылдӕр ӕргом аздахын хъӕуы телеуынынады ӕмӕ интернеты ацы фарстайы фӕдыл цавӕр мадзӕлттӕ аразынц, уымӕ. Уый тыххӕй радзырдта нӕ телекомпани Осетия Ирыстоны генералон директор Дзабиаты Эльбрус. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ наркотикты зилдух фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй телеуынынад ӕмархайд кӕны куыд профилон уагдӕттимӕ, афтӕ бӕрнон кусджытимӕ дӕр. Ӕрвылбон эфирмӕ рацӕуы ацы фарстаимӕ баст алыхуызон ӕрмӕджытӕ. Ӕмбырды архайджытӕ фӕнысан кодтой, сӕ бӕрц цӕмӕй фӕфылдӕр уа, уый тыххӕй ӕндӕр амӕлттӕ дӕр скӕнын. Уый тыххӕй ӕмӕ кӕд наркотиктӕ фылдӕр ӕрыгӕтты хсӕн парахат кӕнынц, уӕд уыдон фылдӕр ӕмхиц сты социалон хызтимӕ. Битарты Вячеслав загъта, уым дӕр бацархайын кӕй хъӕуы, уый. Интернеты сӕрмагонд видеоӕрмӕджытӕ парахат кӕнын. Уыимӕ ма байгом кӕнын сӕрмагонд сайт дӕр. Уым хъуамӕ бӕлвырд информаци уа, наркотиктимӕ чи сӕмбӕлы, уыдон цы ӕмӕ куыд хъуамӕ кӕной, уый. Дарддӕр хъӕуы наркотиктӕ сусӕгӕвӕрд чи кӕны, уыдоны ӕрцахстыты тыххӕй рейдтӕ скӕнын. Уый ӕппӕт мадзӕлттӕн уал хъӕуты скӕнын сӕрмагонд план. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта иннӕ ӕмбырдмӕ йӕ бацӕттӕ кӕнын. Ацы фарста хорзырдӕм аивыны тыххӕй ахъаз уыдзӕн, цӕмӕй фӕсивӕд сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитой ӕмӕ фылдӕр спортӕй дӕр архайой. Уымӕн дӕр гӕнӕнтӕ ис ӕмӕ йыл кусынц. Фарон фӕззӕджы Бруты фӕзынд ног спортивон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Ууыл Рахизфарсы районы цӕрджытӕ уӕлдай сцин кодтой. Сӕрмагондӕй ацы хъуыддагӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодта Мысыккаты Таймураз. 1958 азы ӕрыгонӕй абалц кодта Брутӕй Ленинградмӕ. 2017 азы ӕрыздӕхт, йӕ сабийы бонты цы чысыл хъӕуы арвыста, уырдӕм. Спортивон комплекс йӕ куыст райдыдта 15 октябры. Зынгӕ фенцондӕр сты Заманхъул, Цӕлыкк, Раздзог ӕмӕ Бӕтӕхъойыхъӕуы фӕсивӕды спортивон цард. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Мысыкаты Таймуразы схорзӕхджын кодтой Ирыстоны кады майданӕй. Ӕрхъуыды кодтой Владимир Чагины дӕр. Радтой йын кады гӕххӕтт. Зындгонд спортсмены хъӕппӕрисӕй спортивон комплексы фӕзынд ног нырыккон тренажертӕ. Комплекс Нарт-аренӕйы ӕрмӕст спорты хуызтӕй нӕ фӕлварынц сӕхи, ам ма фӕсивӕдӕн сӕ бон у фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ базонын дӕр. Алцыдӕр лӕвар. Куыд цӕуы Бруты спортивон цард ӕмӕ комплексы фӕсивӕдӕн цавӕр гӕнӕнтӕ ис, нӕ уацхӕсджытӕ йӕ базыдтой. Спортивон комплекс Нарт-арена кӕд нырма хӕрзӕрӕджы фӕзынд, уӕддӕр фӕсивӕдӕн сси уарзондӕр бынӕттӕй иу. Канд Бруты нӕ, фӕлӕ ма хӕстӕг хъӕуты фӕсивӕд дӕр ардӕм гуылф кӕнынц. Кӕд хъӕуты хсӕн ӕхсӕнадон транспорт нӕ цӕуы, уӕддӕр спортуарзджытӕ алы бон дӕр спортивон комплексмӕ фистӕгӕй фӕцӕуынц. Мӕнӕн 15-ӕй цӕуын кӕд фылдӕрӕй, се ппӕт хорз нӕ зонын. Зын нын вӕййы цӕуын иуырдыгӕй, попутно нӕ фӕцӕуӕм, мӕ машинӕ арӕх нӕ вӕййы, мӕ айрӕджы кӕнӕм футболмӕ дӕр. Бирӕ цыдӕртӕ ци. Футбол, кафджытӕ, хъӕбысхӕцынӕй, мӕнӕ тренажертӕ нӕхи дзы фидар кӕнӕм, афтӕ кӕд зӕгъӕн уӕд. Бирӕ алыхуызон дзаумӕттӕ дзы кӕй арӕхсыни, ахӕмтӕ. Ма тынг разы дӕн, тынг дзӕбӕх цы у, алцы услови дӕр си. Ма стыр бузныг Таймуразӕн се Русланӕн. Мӕ хъӕбысӕй хӕссынмӕ уӕдмӕ сыдтӕ ӕви мӕнӕ хем байдыдтай, куы байгом и уӕд? Заманхъул дӕр стӕн сбаразы. Мӕ уым бахгӕдтой, мӕ дардӕр райдыдтон цон, мӕ ам фӕтыхджындӕр дӕн. Цалынмӕ лӕппутӕй иутӕ фӕзы футболӕй фӕхъазынц, уӕдмӕ иннӕтӕ та фыццӕгӕм уӕладзыджы фӕхӕцынц хъӕбысӕй. Дыккӕгӕм уӕладзыгӕй та хъуысы ирон фӕндыры зӕлтӕ. Сывӕллӕттӕ уӕрӕх агъуысты апарахат сты ӕмӕ кафты элементтӕ ахуыр кӕнынц. Сӕ ахуыргӕнӕг сӕм лӕмбынӕг кӕсы. Сывӕллӕттӕ дзы ис иу, мӕнмӕ гӕсгӕ, иу дӕс кадӕввисӕдзы сты где-то афтӕ. Сывӕллӕттӕ иууылдӕр дзӕбӕх сты, кафынмӕ тырнынц, сӕ зӕрдӕ райгом, се ппӕт дӕр алцыдӕр сын дзы иу кӕсӕнӕй райдай, стойкӕ фӕу, алцыдӕр дзы цӕмӕй кафын ахуыр кӕной. Спортивон галуан ӕнӕ тренажертимӕ залӕй нӕ фидауы. Ацы галуан дӕр ифтонг у ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтӕй. Суинаг уӕлахиздзаутӕ сыл сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Рожурма нашы нахуар архайдта шей тыххӕй куыд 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 кусут? Ай алцӕмӕн дӕр пайда у, уӕхстӕн дӕр, къӕхтӕн дӕр, алы едӕн дӕр. Трицепсӕн, бицепстӕн алцӕмӕн дӕр пайда у. Мӕнӕ уӕхсгтӕ кӕны. Наниты Зураб ӕрвылбон ахуыр кӕны 100 хъӕбысхӕцӕгӕй фылдӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй кӕд зал стыр у, уӕддӕр спортӕй чи архайы, уыдоны нымӕц зынгӕ фылдӕр у. Сывӕллӕттӕ ардӕм цӕуынц иннӕ районтӕй дӕр. Нӕ спортсментӕ дыууӕ лӕппуйы хауы сборный Россиямӕ. Ис нӕм дунейы ерыстӕ чи рамбылдта, алкӕцыдӕр йӕ йӕ азтӕм гӕсгӕ ӕмӕ Европӕ дӕр чи рамбылдта, ахӕм лӕппу. Дыууӕ лӕппу нӕм и ацытӕккӕ, кӕцы сты сборный Российы Брутӕй, Газалӕй. Спортивон комплексы администратор Ӕхболатты Иринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ ардыгӕй ацӕуынмӕ тагъд нӕ фӕкӕнынц, изӕрмӕ баззайынц. Спортсментӕй уӕлдай спортивон комплексы сабитыл дӕр ахъуыды кодтой, сарӕзтой сын хъазынӕн фӕз. Кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, уыцы секцимӕ цӕуы. Ис нӕм футбол, ис нӕм борьба, ис нӕм танцтӕ дӕр, ис нӕм шахмӕттӕ, настольный теннис. Сывӕллӕттӕ ер 200 сывӕллоны уынгты рацыбӕц кӕныны бӕсты ам кой уӕд хуыздӕр нӕу. Уӕхӕдӕг ӕй федтат, комплекс ницы хъуаг у ӕппындӕр. Алцыдӕр дзы у тынг аив, рӕсугъд, сыгъдӕг. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕм уыцы хабар. Уазиты Зӕлинӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ ма бафтаудзыстӕм, республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ ӕрвылазон ныстуаны ахӕм лӕвар ӕцӕгӕй дӕр ахсджиаг ӕмӕ кадджын хъуыддаг кӕй схуыдта. Райгуырӕн бӕстӕмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕймаджы ӕцӕгӕй дӕр схонӕн ис патриот. Ацы хъуыддаджы фӕдыл мах хъавыдыстӕм нӕ студимӕ уазӕджы дӕр фӕхонын, фӕлӕ нын нӕ бантыст. Бруты хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг нын нӕ ныфс бавӕрдта, фӕлӕ йӕ ныхас фӕстагмӕ аивта. Фӕнд кодтам йемӕ аныхас кӕнын хъӕуы спортивон царды тыххӕй, стӕй Бруты аренӕ йӕхӕдӕг цы къуылымпыдзинӕдтӕ ййафы, уый тыххӕй дӕр. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕ ацы спортивон комплексы уавӕр бынтон ӕхсаинаг нӕу. Дзырддаг сси, Дыгуры цы спортивон галуан рацарӕзтой ӕрӕджы, уый. Ныр рабӕрӕг ис, йӕ аразынӕн ын цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ радих кодтой, уыдонӕй милуантӕ давд кӕй ӕрцыдысты. Ахӕм хъусынгӕнинаг апарахат кодта Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ. Уый фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Спортивон бӕстыхайы арӕзтадон куыстытӕн 2016 азы январы федералон бюджетӕй радих кодтой 133 милуан сомы. Куыстытӕ кӕронмӕ куы рхӕццӕ сты, уӕд арӕзтадон организацийы минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ. Контрактмӕ гӕсгӕ муниципалон уагдон организацийӕн бафыста, цы йын ӕмбӕлыд, уыцы хцайы фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ прокуратурӕйы басгӕрст куыд рабӕрӕг кодта, афтӕмӕй арӕзтадон организаци Велес-ы бӕрны цы ӕмбӕлгӕ куыстытӕ хауд, уыдон кӕронмӕ нӕ сарӕзта. Афтӕмӕй федералон бюджетӕй фӕхъуыд 12 милуан сомы. Ацы хъуыддаджы фӕдыл прокуратурӕ дарддӕр бакусдзӕн. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Ныр та ацы бон нӕ республикӕйы ноджы цавӕр ахсджиаг хабӕрттӕ рцыд, уыдоны тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны амалхъом адӕмы барты хъахъхъӕнӕгӕй ногӕй снысан кодтой Медойты Тимуры. Ахӕм уынаффӕ бафыста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уыцы бынат ахсдзӕн фондз азы. Медойты Тимур амалхъом адӕмы барты хъахъхъӕнӕгӕй кусы 2013 азӕй нырмӕ. Цӕгат Ирыстон бахастой, куысты бынӕттӕ бынтон кадавар кӕм сты, уыцы регионты хыгъдмӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты дӕс. Сӕрмагонд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ кусынхъом адӕмы нымӕц сси 74 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Фыдӕбон кӕныны фадат нӕ республикӕйы цы ӕмвӕзадыл ис, уый та у 10%-ӕй фылдӕр. Куыстдӕттыны комитеты рады лӕууы 3559 адӕймаджы. Уыдон хъуамӕ ахӕсса 100 куысты бынаты. Уӕрӕсейы хицауад бахаста хъӕппӕрис нӕ республикӕйы туристон-рекреацион зонӕ саразын. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц паддзахадон лӕггӕдты официалон сайты. Проект фӕнд кӕнынц Алагиры районы сӕххӕст кӕнын. Бакуыста йыл Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад. Уый фӕдыл Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады хсӕн хъӕудзӕн бадзырд бафыссын. Профилон министрадтӕ хъуамӕ федералон бюджетӕй ӕмбӕлгӕ фӕрӕзтӕ райсой инженерон, транспортон, социалон ӕмӕ ӕндӕр инфраструктурӕтӕ саразыны тыххӕй ацы аз радих кӕндзысты 100 милуан сомы, 2020 азы иу милуан ӕмӕ 686 мин сомы, 2021 азы та 2 милуаны ӕмӕ 308 мин сомы. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны федералон программӕмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонӕн радих кӕндзысты 66 милуан сомы. Ахӕм уынаффӕ бахаста Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Куыстытӕ кӕндзысты заууатмӕ цы цӕрӕнуӕттӕ ӕрцыдысты, уыдон ногмӕ раивыны хӕдзӕрттӕ фонд проекты фӕлгӕты. Ацы аз радих кӕндзысты 65 милуан сомӕй фылдӕр. Уыцы фӕрӕзтӕй ног фатертӕ самайдзысты дыууын бинонтӕн. Ӕдӕппӕтӕй та ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ ног фатертӕ ратдзысты 260 бинонтӕн. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Республикӕйы абон фӕстаг фӕндараст загътой адӕмон артист, кино ӕмӕ театры актер Цтиаты Лактемырӕн. Хъыгагӕн, не хсӕнӕй фӕхъуыд. Цыди йыл 67 азы. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг уыд дӕргъвӕтин ӕмӕ уӕрӕх. Йӕ алӕмӕты курдиаты фӕрцы ссардта йӕ аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг. Йӕ сурӕттӕ сты ӕнусон. Стыр курдиаты хицауы тыххӕй дзурӕн ис бирӕ. Лактемырӕн театр уыд йӕ цард ӕмӕ йыл ӕвӕлладӕй фӕкуыста 40 азы. Уӕдӕ йӕ алӕмӕты зард дӕр цӕй аккаг уыд! Ирон аивады ирддӕр стъалыйы уӕздан ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр ирон адӕймаджы ном хӕссынӕн аккаг чи у, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ирон театры сценӕйыл ныр 15 азӕй фылдӕр цӕуы спектакль Нафи ӕмӕ Нафигайы чызджытӕ. Адӕмы уарзондӕр сурӕттӕй иу, бӕрзонд, хӕрзконд ацӕргӕ лӕг Джибыл. Йӕ цыргъзонд ныхӕстӕ ӕмбисондӕн баззадысты театрдзауты зӕрдӕты. Хъазы йӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дзытиаты Лактемыр. Ӕртӕккӕ дӕр тынг уарзӕм уыцы спектакль. Нӕ зонын, ӕнӕ Лактемыры куыд хъуамӕ уа, уый, фӕлӕ кӕмӕн нӕ баххуыс кодта, йӕ рӕдау зӕрдӕйы къӕртт кӕмӕн нӕ радих кодта ӕмӕ кӕй нӕ барӕвдыдта, ахӕм нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн. Чи зоны, Лактемырӕн зӕгъӕн Бирӕтӕ загътаиккой, уарзта ахъуыр-хъуыр кӕнын, уарзта кӕмдӕр-иу рафыхтис, фӕлӕ йӕ маст хаста мӕнӕ ардыгӕй къӕсӕрмӕ, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Лактемыр райгуырд дӕсӕм октябры 1905 фыццӕгӕм азы. 1980 азы каст фӕци Щукины номыл театралон училищейы ирон студи. Йӕ цард Тепсарыхъойы фырт снывонд кодта аивадӕн, йӕ зӕрдӕ та сценӕйӕ балӕвар кодта адӕмӕн. Спектакльты ӕмӕ кинонывты Лактемыры арӕзт сурӕттӕ арф фӕд уагътой йӕ курдиатуарзджыты зӕрдӕты. Стоят! Голова вниз! Курдиатджын адӕймаг алцӕмӕй дӕр курдиатджын вӕййы. Лактемыр уыцы ныхӕстӕн уыд ӕвдисӕн. Театры артист, зарӕггӕнӕг, нывгӕнӕг, фыссӕг. Архайдта кинонывты дӕр. «Пираты двадцатого века», «Голос матери», «Август восьмого» ӕмӕ ӕндӕр киноты ӕнустӕм баззадысты йӕ сурӕттӕ. Цы хабар у? Дӕ хӕрдмӕ хауынтӕ дӕхимӕ не сты? Мӕ хӕрдмӕ хауынтӕ мӕхимӕ сты. Уӕдӕ цы кодтай? Иу. Афтӕ зӕгъын, театры зӕрдӕ Софи фӕуагъта. Ӕнӕнхъӕлӕджы нын цӕджындз мӕнӕ хохӕй дур ратылди. Зӕрдӕ йын рухс зӕгъын дӕр нӕ комы. Зӕгъын, Рухсанаты бадӕт мӕгуыр. Рухсанаты. Йӕ ном рох махӕй никуы уыдзӕни. Йӕ кӕстӕртӕ ныууагъта ӕгъдау, фарн. Цӕстуарзон уыд йӕ кӕстӕртӕм, йе мгӕрттӕм. Лактемырӕй уыди, зӕгъгӕ, зӕрдӕ зӕгъын дӕр нӕ комы. Ирон театрӕн, хиуӕттӕн ӕмӕ ӕмкусджытӕн йӕ зиан у тынг уӕззау хабар. Хистӕрӕй кӕстӕрмӕ Лактемыры чи нӕ уарзта, ахӕм адӕймаг нӕ уыди. Абон иууылдӕр ӕдзӕмӕй аззадысты. Йӕ хъӕбӕр хох Уастырджи, дӕ хорзӕх нӕ уа, табу дӕхицӕн! Фучи дӕр дӕхицӕн! Йӕ саразонты Мыкалгабырты сидӕн кувӕндон. Исали. Се ппӕт дӕр ранымадтай? Иууылдӕр алчидӕр йӕ мысинӕгтӕ дзуры. Йӕ алы ныхас дӕр ын хъуыды кӕнӕм. Афтӕ нӕм кӕсы, цыма ӕртӕккӕ кӕцӕйдӕр хъуамӕ рацӕуа. Мӕн ӕм цыма мӕ буарӕй исты хай атыдтой, ахӕм хуызӕн. Мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг, дам, йӕ бинонтӕ уыдон йӕ бинонтӕ сты, фӕлӕ кӕм кусын, та йӕ дыккаг бинонтӕ. Абон нӕ бинонтӕй фӕхъуыди нӕ дзӕбӕх хистӕр, нӕ курдиатджын хистӕр. Лӕгти цалынмӕ цӕрӕм, уӕдмӕ дын дӕ ном рох никуы кӕндзыстӕм, алхатт дӕ мысдзыстӕм. Театр куыд уарзта, афтӕ ма уарзта зарын дӕр. 20 азӕй фылдӕр Лактемыр архайдта алыхуызон зарӕггӕнӕн къордты. Дыууӕ минӕм азӕй нырмӕ та куыста паддзахадон филармонийы нӕлгоймӕгты хор Арион-ы. Ам дӕр Лактемыр уыд уарзон ӕмӕ кадджын адӕймаг. Лактемыр уыд ирон традицион культурӕ хӕссӕг, уый йӕ йӕ мады ӕхсыримӕ бамбӕрста, хъомыл кодта, культурӕ кӕм уарзтой, ахӕм адӕмы хсӕн, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ахӕм уыди. Йӕ алыфарс-иу уыд ӕдзухдӕр хъарм атмосферӕ, адӕм кад кодтой йӕ аивадӕн, йӕ ирон ӕвзагӕн. Уый стыр пайда у, коллективы ӕрыгон фӕлтӕр куы фӕкусы ӕмӕ ахуыр кӕнын кӕй хъӕуы, уыдонӕн. Кӕстӕр фӕлтӕрӕн фӕзминаг хистӕр никуы иуварс кодта йӕхи фӕсивӕдӕй. Бафӕрсынмӕ ӕмӕ куысты мидӕг исты ӕххуыс хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд кӕстӕртӕ ӕнӕ ӕфсӕрмыйӕ цыдысты Тепсарыхъойы фыртмӕ. Кӕддӕриддӕр-иу нын амыдта зонд, кӕд исчи исты раст нӕ кодта, уӕд-иу нын ӕй фӕлмӕнӕй бацамыдта. Стӕй мах ацы хоры мидӕг кусӕм зӕронд тексттимӕ дӕр ӕмӕ дзы бирӕ ныхӕстӕ, бирӕ дзырдтӕ ис, кӕцытӕ мах нӕ зонӕм, горӕттаг лӕппутӕ. Ӕмӕ-иу Лактемыры дӕр бафарстам, ӕмӕ-иу нын Лактемыр бацамыдта. Тынг хъыг кӕнӕм мах, фӕсивӕд. Ӕмгарджын лӕг Темур йӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ацыдӕй бирӕ адӕмы зӕрдӕтӕ фӕриссын кодта. Никуы рох кодта йӕ хиуӕтты, йе мкусджыты, йе мбӕлтты. Алкӕмӕн дӕр дзы йӕ зӕрдӕйы уыд сӕрмагонд бынат. Куыд ӕмгар, куыд нӕлгоймаг, Лактемыр алыхуызон, алырдыгӕй дӕр йӕхи ӕвдыста ӕрмӕстдӕр хорзӕй. Хоры мидӕг кӕстӕртӕ, кӕстӕр фӕлтӕр чи ӕрбацӕуы, уыдонӕн фыццагдӕр амыдта, кӕм зарын хъӕуы, куыд зарын хъӕуы. Бирӕтӕ дзы фыццаг къахдзӕфты кодтой. Мӕ сын йӕ зонд, стӕй йӕхӕдӕг ирон театры цы хорздзинӕдтӕ сарӕзта, цӕмӕй уыдон дӕр зоной, уыдон дӕр сын дзырдта. Аивад афтӕ тынг кӕй уарзта, уымӕн ӕвдисӕн сты йӕ бинонтӕ дӕр. Йӕ бинойнаг Ритӕ йемӕ фӕкуыста ирон театры. Йӕ чызджытӕ Фатимӕ ӕмӕ Алинӕ дӕр сӕ цард сбастой аивадимӕ. Абон Лактемырӕн ӕгас Ирыстоны цӕрджытӕ загътой фӕстаг фӕндараст. Йӕ ном адӕмӕй рох кӕй нӕ уыдзӕн, уый дызӕрдыггаг нӕу. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ма абон ӕрымысыдысты Уӕрӕсейы зындгонд артист, зарӕггӕнӕг, композитор Хъуылаты Елхъаны рухс ном. Абон зындгонд артист кӕм цард, уыцы хӕдзары къулыл байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг. Мадзалы архайджытӕн Хъуылаты Елхъаны цардвӕндаджы тыххӕй радзырдта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Баскъаты Уырызмӕг. Ныхасы бар ма радтой артисты чызг, Стыр театры сӕйраг оперӕйы зарӕггӕнӕг Хъуылаты Агуындӕйӕн. Фӕйнӕг байгом кодтой Хъуылаты Елхъаны фырт Алан ӕмӕ йӕ фырты фырт Даниил. Мадзалы архайдтой артистты хиуӕттӕ, зонгӕтӕ ӕмӕ ӕмкусджытӕ. Елхъан ӕгас Ирыстонӕн дӕр уыдис стыр уарзон зарӕггӕнӕг, артист. Уӕдӕ куыд адӕймаг, афтӕ йӕ хӕстӕгмӕ чи зыдта, уыдон та йӕ афтӕ бауарзтой, ӕнӕбауарзгӕ дӕр нӕ уыди. Уый хуызӕн ӕргом адӕймаг, уый хуызӕн сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг ӕмӕ ма Хуыцауӕй лӕвӕрд стыр курдиаты хицау уымӕн куыд уыдис ӕнӕуарзгӕ, ӕнӕмбаргӕ. Ӕмӕ Ӕрыдоны райдыдта йӕ сфӕлдыстадон фӕндагыл фыццаг къахдзӕфтӕ уӕдӕ кодта Ӕрыдоны уым-иу клубы зарыди ӕмӕ уӕд бӕрӕг уыдис, уыцы рӕстӕджы дӕр хӕрзӕрыгонӕй Елхъанӕн йӕ фӕндаг аивадмӕ парахат кӕй уыдзӕни, уый уӕд бӕрӕг уыдис. Фысымуат Александровский уыд сӕрмагонд пресс-конференци. Архайдтой дзы Хъуылаты Елхъаны бинонтӕ. Артисты сывӕллӕттӕ радзырдтой, сӕ сабибонтӕй сӕ фыдимӕ баст хъӕлдзӕг цауты тыххӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд сӕ фыдӕн уӕгъд рӕстӕг ӕппындӕр нӕ уыд, уӕддӕр-иу йӕ бинонтӕ уыдысты фыццаг бынаты вӕрд. Я надеюсь, что нынешнее поколение молодых людей будут помнить моего папу, потому что он, он не просто мой папа, он великий Илкан Кулаев, который стоял у истоков развития культуры Осетии, стоял у истоков открытия музыкального театра, который ныне процветает. И сейчас, и тогда, и в будущем будут замечательные певцы в нашем замечательном театре. Хъуылаты Елхъаны рухс ном ма ссардтой Уырыссаг театры. Йӕ номыл сарӕзтой концерт. Мадзал сарӕзтой зындгонд артисты чызджы хъӕппӕрисӕй. Хъуылаты Агундӕ йӕ фыды репертуарӕй акодта уазджытӕн зарджытӕ. Ӕмӕ ма раздӕр цы хъусын кодтам, уый тыххӕй уӕрӕсейаг туристтӕн гӕнӕн ис ӕмӕ Туркмӕ ацӕуыны бар уа сӕхи паспортты руаджы. Ома сӕ фӕсарӕйнаг паспорт нал хъӕудзӕн. Ацы хабар уайтагъддӕр сси дзырддаг. Фарстайы фӕдыл ныхас кӕндзысты дыууын ӕстӕм мартийы Анталийы Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министр Сергей Лавров Турчы минӕвӕрттимӕ. Йӕ сӕйраг нысан у дыууӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн кӕрӕдзимӕ цӕуыны фадат фенцондӕр кӕнын. Ӕстӕм апрелы Мӕскуыйы Владимир Путин ӕмӕ Турчы президент Реджеп Тайип Эрдогон дӕр ууыл ӕрдзурдзысты. Ацы фарстамӕ йе ргом аздӕхтой Турчы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Мах аныхас кодтам Турчы цӕрӕг Пухаты Жалеимӕ, байхъусӕм ма йӕм. Уый ӕнцондзинад уыдзӕн, иннӕрдыгӕй та ӕнхъӕлдӕн уыцы паспорт исыны тыххӕн, фӕсарӕны паспорт исыны тыххӕн фӕлхас кӕнын хъӕуы ӕмӕ уый дӕр нал бахъӕудзӕни. Стӕй зӕгъинаг у, цӕмӕй туркӕгтӕ дӕр Уырысмӕ ӕнӕ визӕйӕ ацӕуой, уый фӕдыл баныхас кӕнинаг сты. Туркаг министр уый фӕдыл баныхас кӕндзӕн. Дыууӕ паддзахы хсӕн ӕнцондзинад куы уа кӕрӕдзимӕ Ӕнцонӕй куы цӕуын фӕразӕм, уый махӕн уӕлдайдӕр ма хорзӕх уыдзӕни. Мах алыхатт дӕр зӕгъӕм, мах нӕ тых, нӕ хъару Ирыстонӕй исӕм. Ӕмӕ цӕмӕй ӕнцондӕрӕй рацыбацы кӕнӕм, уый стыр хорзӕх уыдзӕни ӕмӕ нын Хуыцау бантысын кӕнӕнт. Нӕ абон афӕлгӕст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр фӕнысан кӕндзынӕн. Театры бон уый фӕдыл уын равдисдзыстӕм Ирон академион театры цы комеди цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй ӕрмӕг «Ревизор». Комкоммӕ эфир аныхас кӕндзыстӕм спектаклы режиссер-ӕвӕрӕг нӕ республикӕйы сгуыхт артист Уалыты Гивиимӕ. Уымӕй уӕлдай ма театры бонмӕ Евгений Вахтанговы номыл театры республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав схорзӕхджын кӕндзӕн Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр артисты. Радзурдзыстӕм ӕмӕ бавдисдзыстӕм Хуымӕллӕджы амбулаторийы тыххӕй дӕр медицинон уагдоны кусы ӕхсӕз адӕймаджы. Уӕвгӕ, рынчынты нымӕц зынгӕ куы фӕфылдӕр вӕййы, уӕд уагдоны азмӕлӕнтӕ дӕр нал вӕййы. Бӕстыхай цавӕр уавӕрты ис ныридӕгӕн ӕмӕ дарддӕр цы фӕнд кӕнынц аразын, уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм райсом. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Стау зӕгъын, хӕрзӕхсӕв ӕнӕнизы нымӕст ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.